oldu? Patlamış. Frenimiz gitti. Arka fren mi patladı? Evet. Önde sıkıntı yok. Arka frenimiz tutmuyor maalesef. Sıcaktan olduğunu söylüyor Berkay ama vallahi sıcaktan ben bile tutmuyorum artık. Geçici bir şey olabilirmiş. Bakalım geçici mi kalıcı mı? Biraz burada test yapacağız. Arka fren çalışmayan bir şekilde ilerlemeye karar verdik çünkü mecburuz. Neyse ki burada çok büyük bir Honda var. Fethiye'deyiz. En kötü yarın gider orada çözeriz sorunumuzu. Şu an arka frensiz gidiyoruz. Galiba sıcaktan dolayı bir şey oldu yani. Ben öyle tahmin ediyorum. Neyse bugün böyle geçti. Yavaş yavaş eve gideceğiz. Otelimize yani. Evimiz gibi hissediyoruz. Gidince bakacağız artık neyimiz var neyimiz yok. Olmazsa servise gideceğiz. İşte tam olarak burada evim gibi hissediyorum. Evimize geldik. Gördüğünüz gibi buz gibi suya attım kendimi direkt. Hava hala çok sıcak. Güneş gitti sadece. Bizim de burada son günümüz artık. Yavaş yavaş toparlanacağız. Çantalarımızı toparlayacağız. Zaten motosikletleri soymuştuk. Bu arada frende herhangi bir sorun yokmuş. Sadece sıcaktan dolayı fren hidroliği kaynamış. Bundan dolayı boşalmış frenlerimiz. Şu an herhangi bir problem yok. Soğuttuk. Kendine geldi. Ben de soğudum. Kendime geldim. Dün motoru epey kirlettik. Sunum motosikletinde zincirini temizledim. Yağladım. Şimdi birazcık temizlik vakti. Motorları yıkayacağız. Gördüğünüz gibi leş gibi. Camlar için sözüm vardı. Sözümüzü tutuyoruz. Oo, tertemiz olmuş. Yaptık ya. Eline sağlık. Afiyet olsun. Seninki çok güzel oldu. Seninki de güzel olmuş. Seninki o kadar iyi olmadı da. Neden? Çünkü zincir falan çok kirlendi. Yolda temizlenecek artık. Seninkini dün temizledik ya. Ondan iyi oldu. Seninki çok iyi oldu. Şöyle direkt tutabilirsin. Oo, mis. GoPro'ya getirmeden. Tamam, yeterli. Yola hazırlık. Tamam. Şu pantolonu da direkt alabilirim. Okey. Göğsü tutmayayım mı? Yok, o Yok, telefonlar var ya. Ha, okey. Tamamdır. Ben de aynı şekilde. Oradan ayakkabıya giriyor. Öyle mi? Oh, Girdi bile. Girdi mi? Neyse o da kurur büyük Bir ihtimalle. şey olmaz, kırır ya. Şöyle. Oo. Serin serin gideriz artık. Eldivenler de. Eldiven. Eldiven. Dur ben de giyeyim. Çok teşekkürler. Benim bu kolum kaldı. Bana yetti. O kadar. Ya işte yapacak bir şey yok. Anca eldivenler. Avuçlar aynen. Teşekkür ederiz. Hazırız. Çok teşekkürler her şey için. Arkadan size de menüleri böyle yapıyorum. Hadi bakalım. Hazırız. Dikkat edin. Şu tavukları oraya koydum. Tamam onu hallederiz. Tamam. Merak etmeyin. Kazasız bela. Görüşemezsek Afrika yolunda da umarım her şey istediğiniz gibi olur. Çok teşekkürler. Motorlarınızı çok kavuşursunuz umarım. Biz hep buradayız. Ya kışın mesela Eylül Ekim çok güzel. Gelin, arayın. Buradayız, hep bekleriz. Buraları tekrar gezin. Belki yeni motorlarınızın dolajını yaparsınız. Siz bilirsiniz ya, her zaman buradayız, tamam mı? Teşekkür ederiz. Çok Teşekkür memnun olduk. ederiz. Hoşçakalın. Çok tatlı bir çift Ankara'dan taşınıp buraya gelmişler. Biraz ilerleyeyim. İnterkomunu açar mısın? Hı hı.
Yeni daha bir aydır burayı işletiyorlar. Görüşürüz. İyi yolculuklar. Dikkat edin. Teşekkürler. Teşekkür ederiz. Hadi bakalım. Ama çok güzel işletmeci olmuşlar. Eminim zamanla daha da iyilerini yapacaklardır. 2 tane küçük bungalovları var bahçelerinde. Fethiye'de Alpinya House diye geçiyor. Houses. Fiyatları da gayet uygun. Sırf onlarla tanışmak için bile böyle bu çevreye yolunuz düşerse gelebilirsiniz. Evet, gelip çay kahve içebilirsiniz, muhabbet edebilirsiniz. Çok memnun olduk. Evet, çok memnun olduk. Şimdi Otelden otele gidiyoruz. Hava inanılmaz sıcak, 46 derece civarında herhalde. Ölüdeniz'de bir otel daha ayarladık. Aslında bu hafta böyle yoğun otelde kalmamızın sebebi de yıl dönümü haftamız olması. Hem de çok sıcaklara kalmış olmamız. Önümüzdeki hafta sıcaklar bir tık daha düşüyor. 38-37'lere falan düşüyor. Bu kavurucu Afrika sıcakları geldi bu hafta. Biraz onlardan kaçıyoruz açıkçası. Onlardan kaçıp dönüp köşeden Afrika'ya doğru. Onda aynen, biz onu kovalayacağız sonra. Sonra o düşüyorsun. Evet. Hadi bakalım. Serin oldu ha böyle. Güzel oldu ya. Bayağı iyi. Evet. Ya, Oo. 10 dakika idare eder. Zaten yolumuzda 10 dakika 15 dakika olacak. Evet. Aha, sünnet düğünü mü o? Burada sürekli düğün oluyor. Tek dezavantajı buymuş buranın. Bizi rahatsız eden bir ses olmadı ama bazen rahatsız edici olabiliyormuş. Evet, haddinden fazla ses açabiliyorlarmış. Ama öyle çok sık değil yani, ayda yılda bir oluyormuş. Ben de eşlik ettim. Gülüyorlar sana aşkım. Mutlu oldular. Ölüdeniz'e iniyoruz. Buranın denizi de efsane. Dünkü yaşadığımızı yaşamamak için fren yapmadan kompresyonda iniyoruz. Hidrolik sıvılarımızın yeniden kaynamasını istemeyiz tabii ki. Kavrula kavrula 15 dakikada da olsa sıcaktan yanarak yeni otelimize geldik. Hoş geldin. Hoş buldum. Neredeyiz? White Hotel'deyiz. Ölüdeniz'deyiz. Ölüdeniz'in merkezindeyiz. Yani denize uzaklığımız 200 metre. Ama yürümeyin diyorlar. Bayılırsınız diyorlar. Buranın şimdi ortak olduğu bir otel daha var. Günümüzü orada geçireceğiz. Geceyi burada geçireceğiz. Çünkü orada yer yokmuş. Biraz Olsun. geç rezervasyon yaptığımız Zaten için. gündüz önemli. Gece önemli değil ki. Burası da gayet temiz ve rahat bir yer gece için. Gel gel. Biraz daha yakın olsaymış atlarmışız burada. Bayağı büyük havuzu var. Evet. Şimdi giyinelim, direkt denize uçalım. Belki Fethiye'nin üstünden de uçarız ha. Belki. Motosikletle çıktık yola. Kelebekler Vadisi'ne doğru gidiyoruz. Bütün günü yüzerek geçirdik. Şimdi işimiz bitti. Aa, yanlış yerden çıktık. Gidemiyormuşuz buradan. Ne oldu? Sahil kapalı. Sadece shuttle'lar gidiyor galiba.
Buradan Kelebekler Vadisi'ne gidemiyor muyum? Gidemiyormuşuz galiba. Bak sadece minibüsler var. Soralım. Biz yolu şaşırmışız. Şimdi ana yola çıkıyoruz. Oradan Kelebekler Vadisi'ne doğru gideceğiz. Bugün tam bir serinleme günüydü bizim için. Şu anda saat 6.30'a geliyor. Hava biraz yumuşadı. O yüzden bu saati bekledik. Biraz sonra efsane manzaralar bizi karşılayacak. Hatta dönüşte gün batımı manzarasıyla döneceğiz. Hava turuncu olacak diye umuyorum. Türkiye'nin en güzel yollarından bir tanesi de burası. Sol tarafımız komple dağ, sağ tarafımızda alabildiğine deniz. Adalar. Çok güzel. Çok iyi. Çok iyi. Kendimi drone gibi hissediyorum. Kelebekler Vadisi'ne geldik. Müthiş yukarıdayız ve müthiş manzara var. Biraz daha aşağı gideceğiz ama biraz tehlikeli. O yüzden çok temkinli olmak lazım. Buradan düşüp ölen çok kişi duydum ben daha önce. Tabii onlar genelde uçta fotoğraf çekilirken oluyor bunlar. Benim gibi video çekerken de olabilir. Sen video çekerken yürümesen daha iyi olacak. Sen git, ben seni çekeyim. Aa, görünüyor. I love kelebekler yazıyor. Çantayı oraya taşıma. Denge bir şey olmaz. bozabilir. O zaman Bozma. iki kolunu da. Şu sanki kopacak gibi. Koyuna doğru iniyoruz. Yol bayağı dik. Biz geçen sefer inerken böyle yapılı değildi yol sanırım. Evet, geçen sefer dediğin 2016. 2016'da inmiştik. O zaman o kadar çok yürümüştük ki Kabak Koyunu. Geri dönüş yolunda sıcaktan ölmüş yılanlar mı dersiniz? Ben oturdum bir saat yolun ortasında sıcaktan bayılmak üzereydim falan. Öyle sıcak bir macera yaşamıştık. Tabii o zaman CBF 150'miz vardı. Şimdi CRF ile ineceğiz. Ama yol yapılı zaten. Bakalım nereye kadar böyle gidiyor. Resmen o turu yad ettik ya. Evet. Bu bölgeye o zamandan beri hiç gelmemişiz. Evet, ilk defa geliyoruz o zamandan beri. Neler olmuş burada, neler olmuş ya. Dolmuş komple. Aha, biz o yoldan gelmiştik o zaman, su. Evet, bence. Evet, o yoldan. Çünkü gelip böyle sağa dönmüştük galiba. O bildiğin otel yapmışlar buraya. Merhaba.
Sahile gitmek istiyoruz ama. Motorunuza uygun bir yere park edip yürüyerek devam edebilirsiniz. Hemen şu araçların arasında park edebilirsiniz. Tabii şuradan dönebilir miyim? Direkt oradan dönseniz daha iyi olur. Biraz zor olacak da o yüzden. Geri vites yok ya. Yani tamam da hemen şuradan dönün o zaman. Tamam. Ne oldu yani şuradan döndük. Şurada motorlar var, oraya bırakacağım. Kamp yapmak yasaktır. Kamp yapmak yasaktır ama bungalov yapmak serbest. Bungalov yapmak serbest. Otel yapmak serbest. Ama çadır kuramazsınız. Geçici şeyleri sevmiyorlar. Kalıcı olmanız lazım burada. Kabakko'yu pek hatırladığımız gibi değil. Biz ormanın ortasında çakıl taşlı bir böyle gölge düşen bir koy hatırlıyoruz. Kimsenin olmadığı, böyle 3-5 kişinin zar zor inebildiği, özellikle Likya yolunu yürüyenlerin, yani gerçek doğacılık. Zor girdiği bir yer değil. Böyle bir sahil vardı zaten ama buralar Sahil ormandı. vardı ama böyle bir kalabalık yoktu. Kalabalık yok çünkü giriş çok. İşte onu dedim ben de. Burası böyle kampçılar için çok güzel bir alandı. Şimdi kamp yapmayı yasaklamışlar. Çok fazla otel yapmışlar. Ne denir bilmiyorum. Ezgi sen gelecek misin? Dedi yakaladık. İnanılmaz bir manzara ya. Woohoo! Türkiye'deki drift yarışlar oluyordu ya. Aynı o yollara benzetiyorum ben burayı. Dönemeçli, yukarı doğru manzara, uçurum.